Saba. Kaya naman yung kaya yan. Nahangit na din mo. Malarot mo. Nago mi guys na. Nago mi kay surprise mi kay nay pulis. Dakop kay nagtimbak kay mi diri panran. Nagkablot lang ka ba? Ka-blindfold. Ka-blindfold akong iyaan. Akong iyaan kay blindfold so kay gagaw kay surprise nila kay 68th birthday. Dungan. Blindfold. Pag timer ba timer? Kanta. 5 4 3 2 1. Happy Blow the candle! Uy! Dali, kaya nakan vino. Pag kumati mo, mag-inom mata. I-blow ang candle, i-blow. I-blow ah! Uy! Uy, son! Stop! Birthday sa akong iya. Dali ba kayo nakan vino? Pag kumati mo, kaon. Dali! Hoy, pay! Hoy, pay! Hoy, pay! Hoy, pay, mahal! Son! Get out! Blow the candle! Blow the candle! Hoy! Wait! Happy birthday! Happy birthday! Susan! Ang iyaan ang guwapa ka hukong dako. Oh, blow the candle! Dito yo! Blow the candle! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Mama Susan! Happy 68th birthday! Blow the candle, blow the candle! Kaya ang vino, nagbuhat na! Tagay na ta, dali kay lamig na kayo inom. Hoy, pe, kay nabaw na. No, ang kandila, nahurot ng kandila. Wow! Dito yun. Happy birthday, my gagaw. Happy birthday, happy birthday. Laglag. Ang sila. Pastor sila siguro.